18 tarik o montango kaisa belai kai buri rogni uporo hanang pinang khajak mani jeng nukha social media o aboni bagai jeng bekha tongai malaysia kita visit ma khaisinai ang DWF Central Committee ni President ngu ani tim rokna ko bul oro visit khanya ma khaja visit khaibai chini buku lombai ko khalai jeng oro ni obostha no khaiman kha je o jaga o khoroksa forest ni SDOP bo jebabe chini buku tongno oro ni chini IB song tai bo buku tong tongo borok no hanang pinang khayu buka tokar roko sepka dagar kha yang roko khiklai kya aborok to actually saya sung nuko বিগত সরকার বলতে চিনি লাই থাকনে বামফ্রন্ট সরকার পাতারি উই কলাং খা সাউনো কমার গদ ওরা পাতারি উই কলাং মানি চিনি বড় রক ও মন্তাং কাইসা হাতাই ও জায়গাও চিনি বুকুক সংরক যারা ও গানিও তংনাই রক বড় বানিয়া খলাইলাই ওরা কাইসা নাইথক জায়গা মানে বাগে ওরা বুই নাইনানি ফায়ু ওরা বানিয়া খাই ফক সাউ কামিনি বড় রক ও জায়গাও সে তাবু খাই forest ni jaga ngi thangka forest ni land ngi thangka jengmani kha forest ni jaga sara tripura bolong halong bebak no forest ni jaga ni borok tabu government saklai rika asik bo sarkar o forest ni jaga oro chini হাজার বছর যুগ চার কুসুম বলতে ন চার কুসুম oro tongui tongo chini mo aidi bongni bufani amal busuni bufani amal oba haike char juk borok o kamiwo tongui apro kai ke bo phai mo forest ni jaga hinnani tugliya tabuk borok oro naitho to kai bania khai tongmano nukai kelang abo po jagani tongmu po jagani cham abo sabuni sukli baitini chini buri busarokni uporo jaton khaike khoroksa chela tutui buri ni busak bo baike tangman aboni bagai jeng abo sojjo khaimalia aboni jeng bicar nayo jeng TWF bo baike chini bukuk jongno ora henosta khaike hanang pinang khaike borokno buka tokka borokno totra rok sepka main hingai jeng aboni bagai jeng bicar nayo aboni bagai se abo susto bicar khayangkai jeng agami dino jeng tai butini TWF kotor soba nyakaba kotor podokep nanai jeng dini oro soi sisuknani bongni khukti tam ungkha abo china bagina jeng dini oro visit phaliman amen oro sumu dongo hastewo janakolan phunu be hapang 70 বছর kobang ma saisek mani abo notuino lukurogni khukti bo kengelai mani sabo khiyok nai jehetu bo grani tuidulung manorogni tabo edisibo hapang yakaba norogni bodolni buthatile je o montangno simia kobang ma je edisi amchaya pata rijak mana ti jengjal yakaba o je pata bisingo no forest hab haboi tai bese bone plantation mal dal bidal je samu chengai eta je sedina filmani phangphang mangli dong chintani obunu ti role norok nei buta hewan su mung bo hai podokhe buskang ni movement no bo hai jeng sini TWF rok obono sana musungo neng jengno patari rikha o pata sini sibele oro tam nile noro forest tai waisa oro kobang ma kaida phunugui norok sakna ni nai tongba o forest rok uttor maharanipur dokhin maharanipur nini ayang premsing urang gilatoli rogo chini boro rok mayung kuthung bai kapre jago mayung kuthung bai nok subai kelang jago mayung kuthung bai rabat bagan subai kelang jago nok kham sebai kelang jaga apna ka forest mokolu geda forest apro ka biang to nini forest ma puila borok nam banci di borok ni tong khaja kana manung tumani sakna ni noi abaka nuklia da na phia ba sing TWF sring ka tonglak semte na hamna krei sing ora jonogon ni chini hatai do phani ba gaise sing choba khaina phayo chini do phana sing nai mane sing
bisa rinai aponi bagai jeng nangkai tui rinai jeng jotto khainai jeng buma bodol jeng tidak boleh prop jeng aponi bagai na sini podokep buskanggo kebang matongo puilana hanamu sunggo Maharanipur amcaini sini Prem Singh orangni kebang ma takuk song kebang ma nokuk sebai jakmani apona nang mayam kethengno romnani ব্যবস্থা khalaiga di apokai nang ni ব্যবস্থা koroi bui ora kahama kai baine khai tongmani nokuk tanglai tongmani he o amcaya bonok tang tongga buphang bono kai sinai bile bini no buphang rama sita kai bong sing thangka o kai nai kai bo ngkai nini kai odikar thangka abo boro ni tongma kai bo kai nai kai bo odikar kai nin thore sing thangka tamba abo ngka bonor ba singno jo ton orang kutu di masih ke yang we puya mai be bu masih kelai si bile jata nang tongman no kai par mai kutung no kale romalia nora punya jaga kama kai tong yar business kai tong mana kabele sekna ni lama rutu ku tong kha abo da forest abo simda abo nong ni punya jaga sekna simda ain main kutung no rombui toman khaina ni kumun khaina ni kiba borong ni nok sebai mani rabat bagar sebai mani khoti khaiman no kana mungsa khaimalia sing siring tonglak onnano rajnoitik dol onnano puripotol siring tongfana tidak boleh siring tonglak agamin dino norong nung nai sing tamu khai absakti amskana Orang sama manja katanya. Orang sentini manja kan, karena norok joto saimano TWF one man committee sih kota pun ang presiden sih kok morok joto no bubagrani warriors, sing buri botol, sing kuno dina pan sering tong ya, sing dot pani bagana samang panai.